Mano sagalo nini ajo mama. Jo bundo kanduang di nagari, oi, jo bundo kanduang di nagari. Maaf jo rila, nan kami pintak sagalo kami anak mudo, oi, sagalo kami anak mudo. Anak urang talang bapaga, pandai basuntiang bungo lado, oi, pandai basuntiang bungo lado. Randai ka kami batagak, sanang panonton kasadonyo, oi, sanang panonton kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo bismillah kato disusun. Lah, kami ka mambawokan carito lamo. Nyaknyo kini bianyo nampak. Kami ka mambaokan carito nan bajudul Lareh Si Malang jo Sabai nan Aluih. Daripado duduak bamanuang, eloklah randai dibawo tagak. Jo bismillah kito mulai. Balai-balai lah basimpang tigo, basimpang jalan ka Pacuan. Sungguah randai lah pamenan mato, akhirat usah dilupokan. Kai bakai rotan sagoi, takai aka yo ba. Dari langik ka barito, tibo di bumi jadi kaba. Adiak denai Sadun Saribai. Ado sabuah nan tapikia dek diri denai, iyolah tantangan sabai nan aluih. Alah gadih gadang inyo kini, alah jombang pulo tampak dek urang. Kok ka kito carikan ka junjuangannyo, baa pandapek hati adiak? Tuan denai Rajo Babandiang, kok lah tampak dek Tuan ka junjuangannyo, katokanlah kabake denai. Nak sanang di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Kok nan tampak, iyolah rajo nan panjang, rajo nan arif di Payakumbuah, urangnyo kayo, sakti pulo. Apo Tuan, rajo nan panjang? Tantangan rajo nan panjang tu, inyo barajo di hatinyo, inyo bahutan di matonyo. Bininyo banyak bukan surang, tiok kelok baranak pulo. Bialah denai indak baminantu kayo, bialah denai indak baminantu rajo. Elok-elok Tuan bakato, usah tasingguang hati urang. Kok baitu kato adiak, simpan rasio ko elok-elok. Jan sampai tahu urang sakampuang. Kok tahu urang sakampuang, kito dikatokannyo urang pamiliah, Dek. Pitaruah Tuan denai pacik arek, alah ka sanang hati Tuan. Nan ilang Anak kanduang dek diri denai. Manga anak duduak mamanah. Apo sabana nan tajadi, tarangkan molah kabake ayah. Nak sajuak dalam hati, sanang dalam kiro-kiro. Ayah kanduang dek diri denai, mangkonyo denai duduak bamanuang, denai bamimpi malam tadi. Rumah gadang raso ka rubuah, lumbuang padi tampak tabaka, ayam di kandang tampaknyo lapeh, nan manuruik pandapek denai, tando buruak nan ka tajadi. Nak kanduang sabai nan aluih. Tantangan mimpi anak, usahlah anak pancameh bana. Rumah gadang tampaknyo rubuah, tando harato ka batambah. Lumbuang padi tampak tabaka, tando tanaman ka manjadi. Ayam di kandang tampaknyo lapeh, tando taranak ka batambah. Abiah. Danga dek anak elok-elok. Urang panggamang mati jatuah, urang pancameh mati anyuik. Dek jauah rantau ka dituruik, dek jauah kampuang ka dijalang, ayah bajalan hanyo lai. Ayah kanduang dek diri denai, kito lah samo-samo tau, yah, sia rajo nan panjang tu, pancoreng arang di kaniang, mangguntiang dalam lipatan, tapek di lua, runciang di dalam, yah, usahlah ayah pai bajalan. Nak kanduang sabai nan aluih. Samulo alah ayah katokan, usahlah anak pancameh bana, usahlah anak laruik dalam rusuah. Kok pulang mangkutak bamain layang-layang, usahlah anak berangkainyo, alah ka tarang tu dek anak. Denai tarah, indak tatarah, bak manarah batang sampia, den papek juo malah nan jadi. Denai tagah, indak tatagah, bak managah aia hilia, denai lapeh juo ayah jo ibo hati. Kok indak pulang ayah isuak nak, carilah ayah ka Payokumbuah. Mintak karih jo badai balangso, kade sakti karamaik pulo, jajak ditikam mati juo. Kok baitu kato ayah, pasan jo amanaik, indak ka denai lupokan. Di nan tarang, ayah bajalan hanyo lai. Iyo di ladang, oi, pataunan, oi, pataunan. Di si kaduo-duo bapilin tigo, pilin tigo, pilin tigo. Dek karuah sajo yo dari dulu yo, dari dulu. Busana sajo dari pangka, dari pangka, dari pangka. Manolah pandeka nan baduo? Kamari molah kalian tagak. Ado sabuah nan den sampaikan. Manolah pandeka nan baduo? Hei! Ampun, Tuan. Hei! Ampun, baduo. Hei! Kok dibuang kami jauah, kok dijunjuang kami tinggi, Tuan juo kalai. Ampun, baribu kali ampun, tasirok darah kami. Apo mukasuik Tuan maimbau kami, tarangkan molah kabake kami. Nak sajuak di dalam ati, nak sanang dalam kiro. Hei. Manolah pandeka nan baduo? Carikan Rajo Babandiang kini ko juo. Denai nak ka maminang si Sabai nan Aluih. Bilo? Kini. Bilo? Kini. Yes. Bilo? Yes. Yes. Kini. Ini bana lah, Mak. Bisuak je nyo. Manga? Si cewek. Ma. Sino? Cari Sabai. Eh, jadi, jadi, jadi. Rajo Babandiang. Cewek. Oh, sini. Aden bagi cewek bencong. Iyo. Ha? Iyo. Ampun, Tuan. Ah, lah pai ya. Bakirok lah, bakirok. Nah, cari Rajo Babandiang kini ko juo. Denai nak ka maminang si Sabai nan Aluih. Ndak, Den. Aman. Ndak, Den. Piti, ni ndak? Nio piti ndak? Yo. Indak? Yo. Rancak bana. Ah, lo. Nio piti ndak? Yo. Ah, mintak ka tuan rumah lah. Nah. Assalamualaikum. Hoi, beko! Cari Rajo Babandiang kini. Baru mintak. Lah. Lah. Insya Allah. Wah, den pai minum kopi dulu, Dik. Labihan deh. Nyak, ngalam buat kue, alah. Ka manga awak? Aden patang dicaceknyo dek kawan patang nang. Baa caro cacek, eh? Keceknyo den ndak ado bacewek dang, bang. Keceknyo den jomblo, ba, ba. Emang. Acan. Ganteng. Nah, itu iyo, dang. Aden ni ganteng, dang. Ado pitih, dang. Hah? Ah? Pitih. Ndak ado pitih doh. Pakak bana bawang. Tapi yang ado agiah ni pitih dia rajo tu. Mintak ka tuan rumah. Pindah rumah. Mintak ka tuan rumah. Salah. Eh, beko berang. Nyo harus dicari, awak cari tu, ko. Ang nyo tahu ilmu den ndak? Ah, ko ilmu den, wah. Jadi? Ah, nampak? Oi, niak ang. Manga? Oi, niak ang ni den. Sia awak? Pandeka. Oi. Ang carian den cewek ko lah, ang baok ka tangah, ang baok ka tangah sini juo, ang nio nengok ilmu den ang dak? Yang cewek yang mau tu, ah, jando ado. Tu lai? Gadih. Tu lai? Dalam kandungan. Hah. Makak, ang. Aden tengok deh. Ha, tu nyo. Ang tengok kan? Ha, sia tu? Ambo ka tangah ini juo. Ndak mau tahu den. Hei, hei, hei. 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 Ayo, jadi nyang ye. Mana ni? Di ma tunjuak den nakang? Ken. Siko. Ha, tu ha. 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 Ken ha. Eh, paja ko lai. Ah, kecek, ah, kecek den tu ko. Si jando. Ambo kini juo ka tangah, nak ma tahu den. Ang ka nio nengok ilmu den dak? Dak. Ma. Eh, iyo. Pande. Oi, dan le, nak pambona lo awak namonyo deh, awak ganteng. Kita juga. Capek lah, ambo lah anak gadih ka tangah, capek ah. Ang tahu ang kehebatan den dak? Aden ilmu den sajadinyo kini lah. Ha. Ha, ha. Assalamualaikum. Ha. Datuak. Ha. Ah, capek ah, capek ah. Ha. Ado yang guna itu. Ilang ilmu den beko, ndak dapek anak gadih ko lai. Ha. Kuda-kuda. Ha, capek ah. Anak gadih. Capek ah, stek. Anak ke lamo dah. Ha. Bentar, bentar, bentar. Ha. Capek ah, stek. Ado netong patigo lah, kau ndak ado piciak ang. Ha lah, ciek. Duo. Tigo. Alah. Kau. Oh, ya. Bawa ka tangah. Ado nak mau tahu den. Bawa nyo ka tangah. Alah, pendeka. Alah. Ma nyo? Iko. Ma. Iko. Ma. Badak lagi. Oh. Nak tahu urang nan jantan nan padusi ka dia? Eh, iko padusi bali gagah. Alah. Ndak, den ka babaok ang soalnyo deh. Nan mambeda padusi nan jantan ndak tahu ang doh. Iko ado kio. Ah, salah. Eh, limau. Ko kio. Salah. Ko liek kio. Kuaci. Kayu, weh. Kan iyo indak ang ni dah. Apo lah ang ni dah? Eh. Eh, lah jaleh kayu kuaci nyo. Alah. Tu yang ma le? Anak gadih nyo den. Madang mah. Nan terong Balando jang baok kini, ah. Gua dah. Beko ilang ilmu den, ndak bisa nengok ilmu den beko lai, manyasang. Ndak bisa lalok beko lai. Assalamualaikum. Aduh, elok kali. Ado niko sampai tigo lagi lah. Aciek. Duo. Tigo. Ado ingat tigo ni tengok. Ciek. Ah, lai golak-golak penonton lah. Lai rancak betul ke? Ode. Ode. Mana lo? Go. Ode lah. Deh. Iko memang den bona. Awak lalu tu. Awak lalu tu. Jan galak lah penonton, nah, malu pulo dinyo. Aden ni nyari iwak angin dapek patah. Eh, pai ilang leh. Kalabuang lah sudah. Dicari gadih cek daya. Diak, kecek terong Balando cako, iko kuaci nyo, iyo kuaci ke? Badek babang, eh. Nampak nak bang gaek nyo kena. Lah tahu dek tu. Ah. Ah, enggak dua dong. Ada sudah. Nak kayu dana. Tengok ada silap, eh. Baco A sampai C kah? Oh. Ah, tengok lah dana. Mana kayu sekolah? Ati. Eh, manggaduah sajo aku mah. Baliak tarompa. Kayu ko. Ah, yo samo lo nyo terong Balando tu ko, ko. Eh, lah pakak lah tek pak den. Nah, kayu tagola den. Eh, biaso diak, nyo jak itu taruih deh. Nan ancak-ancak den, jak itu sajo deh. Ang nan kaduang ka bini ang ko. Aden lun ado babini lai. Ha, asa ilang. Nah. Ande. Ai ko pula jadi ang kayo di diak. Ko diak. Nikah yuk. Tambah, tambah. Alina. Eh, namo adiak nak? Lina. Alina, namo adiak yo? Ah. Eh, iyo, iyo, mak. Den tahu tu den kan. Ah, itu ilmu den sabananyo. Ah. Rayu lah, rayu, rayu. Ya, ngecek sebentar. Assalamualaikum. Ah, manggaduah. Siapa aja? Baa lo den marayunyo. Datuak punyo cucu kan? Gigi Datuak. Ah, jangan galak, jangan. Apo namo? Lai. Ah. Bunga. Salah. Ah. Batang. Ah, yo samo, yo urang Balando, cako dah. Ambo baok je lah inyo, cako. Jangan, den. Ah, capek lah. Batang untuak Datuak. Bungo kan untuak sayang den. Pandai bana. Biarlah bunga ini layu. Ah. Ndak bisa nampak den sanang lah, yo. Ndak. Ah, biarlah. Ado nan bawa angin sanang. Hah? Bagawang capek lah awak baju. Sini. Den takuik, Jang. Pai na, Dek. Oh, biarlah den. Aden timpan dulu, Dek. Oh, lu tahu sia, Dek? Lu tahu den sia, leh? Lu tahu den sia? Ah, sia. Woi! Manga kalian nan tibo? Si cewek. Di, tadi kan, cewek. Ya. Si cewek. Cewek. Yo. Wah. Banyak apo, Kak, dari Balando, ya, lagi, ya, Kak? Manga kalian disuruah? Cari sia cako? Cari sia cako? Hah? Jando. Jando. Tu ado gadih. Ompong. Rajo bencong. Rajo bencong. Dak main bencong. Tu ado. Ado. Ah. Hei, jadi tu dah. Hop. Hei. Iyo. Ma, tu lah tadi lah. Eh, jan mangkek-kek lah parangai ang tu lah. Tengok ang ah. Eh, jungkek-jungkek je ko ang tu. Itu nan tuan kurang aja, yo. Olah mintak suruah, awak tu nan tuan ampeh ni. Sudahnyo kapalonyo awak ampeh lah nah. Tu lah pandeka nak mandi, ye, lah mandi, ye. Hei. Oh, oh. Eh, awak suruah cari, awak cari lah. Assalamualaikum. Ah, ko paja ko ni tuan ah. Paja kuriak lah. Manolah tuanku Rajo Nan Panjang. Lamo bana tuan dek mananti, talambek molah diri den datang. Manolah tuanku Rajo Babandiang. Tantangan pintak dari tuan. Tantangan pintak dari tuan, usah disabuik juo. Manolah tuanku Rajo Nan Panjang. Usah hati taburu bana. Elok kito duduak dahulu, ganti marokok agak sabatang. Manolah tuanku Rajo Babandiang. Bukan kinari-kinari sajo, kinari anak rang Padang. Bukan kami kamari sajo, gada mukasuik nak kami jalang. Tantangan nan tadahulu, tantangan si Sabai Nan Aluih, denai iyo nak ka maminangnyo. Tantangan Sabai Nan Aluih, usah disabuik juo. Aka sayuik panganak senteng, umua nan baru satahun jaguang, darah nan balun satapuak pinang. Manolah tuanku Rajo Babandiang, tantangan pintak dari denai, manga ditulak mantah-mantah. Malu denai jo urang banyak, malu denai jo urang kampuang, malu denai kama ka disuruakkan, elok sarahkan si Sabai kabake denai, pado manyasa kamudian. Indak ko nyo tahu dek diri tuan. Awak lah gaek, anak tadi urang pulang dari. Hei! Iyo sabana kareh hati tuan. Lai ka lamak juo buah jarami. Indak ibo ka bini rancak ka manjadi jando. Anak nan indak ka bapak lai. Elok sarahkan si Sabai kabake denai, pado manyasa kamudian. Tantangan Sabai Nan Aluih, iyo indak ka denai bari, sarupo mintak sisiak ka limbek. Anak bincacak, anak bincacau, anak singiang-ngiang rimbo, anak cancang panarahan, alah tasingguang karanjang bawang den. Manolah pandeka nan baduo? Baduo. Salasaikan paja kini ko juo. Bismillahirrahmanirrahim. Paja ko nyo. Ah, alun tahu ang sia den? Dak. Aden ngo Pandeka Ompong. Siang jadi bagak, malam jadi bintang. Bencong. Ampek cimin ni lah, den gasak paja lah. Assalamualaikum. Hei, eh, belek, kuriak. Kau bajako ah. Alah. Oi. Aden nan jibo lai. Tun tahu ang aden. Ambo banamo Pandeka Uban Mudo. Siang jadi bagak, malam jadi jando. Maju deh, Lek. Ondeh, sia iko? Rajo Babandiang kironyo. Nan lah mati Rajo Babandiang, dibunuah Rajo Nan Panjang Ondeh. Dipatigokan dek rang pandeka, lawanan indak saimbangan. Dilapuik ayah kanduang, STNK ladang satahunan. Aciak! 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 Iyo, ambo Aciak Sabai nan Aluih. Aciak! Denai sadang manjapuik rumpuik, nampak dek denai urang bacakak, dipatigokan dek urang pandeka, ayah Aciak malah kironyo. Apo? Cubo ulang sakali lai. Indak ka denai ulang duo kali, Ciak. Maramang bulu kuduak den, Ciak. Ayah Aciak bagalimangan darah. Marilah, denai anta, Ciak. Ayah, ayah kanduang dek diri denai. Di siko malah ayah tabujua, Ayah. Ayah kanduang dek Ayah samulo. Indak disimpan di dalam buang sajo ka pamatang. Indak disimpan dalam hati, buang sajo ka pamatang. Kini badan nan manangguangkan. Ayah kanduang dek diri denai. Ayah manyuruah jaknyo denai. Ayah mambelo jaknyo ayah. Mimpi buruak jaknyo denai. Hati nan elok juo jaknyo ayah. Ayah kanduang dek diri denai. Kok ayah pai ka pangkan, mangkutak di ateh kudo, sampai bajalan kaki, ya. Kok mati ayam kinantan, dek mangkutak dagiang-dagiangnyo, kini sampai tulang-tulangnyo, ya. Asa indak ka denai lupokan, yo. Kanduang sangaik lah, cok usah anak maupek juo nak. Lah, cok iko ayah kini mati bagalimang darah nak. Agiah ayah aia agak satakuak. Ayah kanduang dek diri denai. Dimalah kito ka dapek banta, ya. Kito nan sadang di padang pabuangan, ya. Dimalah kito ka dapek aia, ya. Kito nan sadang di rimbo nan gadang, ya. Ayah kanduang dek diri denai. Kok ayah nak babanta juo, den kuduang tangan sarueh, ya. Kok ayah nak aia juo, rakuaklah ayah. mato denai, yo. Babatiang, ayah, kajo babatiang, ade ayah denai katokan. Pinsi-pinsi dalam padi tabang marak, pasuakan denai mimpi malam tadi. Mimpinyo denai. Adiak kanduang mangkutak alam, ayah mati tabunuah, dibunuah rajo nan panjang, lawan nan indak saimbangan. Mari kito jorong mayik ayah dia, sarato bartibalek ka inyo. Sadangkan mamacik karih sajo den tak pandai, apo lai ka manikamnyo. Iyo, sabana panakuik diri waang. Elok ganti karajo waang jo kain kodek den, gantikan karajo den dek waang. Batanak jo manggulai, manjapuik aia, mangapian kayu. Iyo, dek den ndak pai pabarang. Bukannyo denai takuik mandi, denai nan takuik basah-basah. Mandi ka lubuak mandalian, bukannyo denai takuik mati, denai nan takuik patah-patah. Badan nan alun gadang lai, namun kok baitu kato Aciak, dahululah Aciak agak salangkah, denai iriangkan dari balakang. Yo! Mandeh. Mandeh kanduang dek diri denai. Ayah lah mati tabunuah, dibunuah rajo nan panjang. Barikan kabake denai kariah ayah, bia denai nak pai mambaleh dandam ayah. Usahlah anak pancameh bana, antah kok urang sadang bagurau. Usahlah anak pancameh bana, antah kok urang sadang bagurau. Kini hari pakan janyo urang, pakannyo rami alang kapalang. Usahlah anak pai ka sinan, hantu jo setan banyak di sinan. Sampai ka takuik hantu jo setan, lurahlah raso sampai turuni, bukilah raso sampai daki, sampai mambaleh dandam ayah. Batang silau. Batang silau. Batang silau. Alah bajalan sabainan taruih, karya jo badia nan diganggamnyo, karya jo badia nan diganggamnyo. Hop, ya. Hei! Ha! Hei! Ha! Nak batamu jo rajo nan panjang, manuntuik baleh dandam ayahnyo, manuntuik baleh dandam ayahnyo. Yo ka mambunuah cinto baraso, yo ka mambunuah. Oi, rang kampuang Batang Silai, kok suko iriangkan denai, kok indak? Biakan buang sabai nan aluih. Lah panek denai dek mancari. Di siko molah kito batamu. Molah kito ka rumah gadang lai, Diak. Luruihlah jalan ka Bukik Putih. Jalannyo urang ka Malako. Kasiah ka Adiak indak pernah putuih, ka denai harok salamonyo. Usah disabik padi salibu, kok disabik lukolah kaki. Denai maliek dalam saribu, hanyo Tuan pautan hati. Namun samantang pun baitu, Tuan nan pandai bamanih muluik, manuak kawan sairiang, urang surang dipatigokan, sampai tabunuah ayah denai. Diak kanduang sabai nan aluih. Tantangan ayah adiak, bukannyo denai nan mambunuah, ajalnyo bana nan lah tibo. Kok mati bana ayah adiak, rajo nan panjang lai ka gantinyo, Diak. Adaik di bumi baleh mambaleh, utang ameh babayia ameh, utang nyawo babayia nyawo, utang budi babayia budi. Bana baitu kato adiak, tapi samantang pun baitu, kau nak ngadi mudo mata, urang kiramaik banyak di dunia nan ko. Samantang nenek badusi, samantang nenek batulang lunak, tak takuik hiduik ka mati, sabalun tabaleh di anam ayah. Iyo, sabana kareh hati kau. Sadangkan bapak kau sajo nan lah saksi, mati di ganggaman tangan nan ko. Kalau kau ndak ka manuntuik baleh, tarimo kau pakiriman nan ko. Luruih bana Tuan manembak, bak marantang tali, cincin sambilan putuih ciek, putuih jua ka denai ganti. Oi rajo nan panjang, usahlah Tuan pambangih bana, kok dibunuah sabai ka mati, Tuan juo nan kahilangan. Molah kito ka rumah gadang, kasiah ka Tuan, ka denai harokkan. Jikok baitu kato adiak, sajuak di dalam ati, sanang di dalam kiro-kiro. Molah kito bajalan lai, Diak. Oi rajo nan panjang, si ganiang anak rang Padang, babaju kasambok alih, si jantan tahan padang, tarimo pakiriman sabai nan aluih. kaduduak lareh bulunyo duo hai. Nan salah tolonglah peloki, kok kurang tolonglah tukuaki, kok senteng Tuan mamilai sanak oi. Jikok tatimbo sanak isuak, pai ka rotan dalam rimbo, rimbo banamo Rimbo Pantang. Jikok tacinto sanak isuak, barilah kaba bakeh kami, eten di ranah Puak Data sanak oi. Yo! Selanjutnya siap-siap untuk Laris Simawang.